Noswaith dda, a chroeso I wasanaeth o'r Hwyrol Weddi ar gân Eglwys Dewi Sant ar y Trydydd Sul wedi'r Trindod. Os dywedwn ein bod yn ddibechod, yr ydym ein twyllo ein hunain, ac nid yw'r gwirionedd ynom. Os cyffeswn ein pechodau, y mae fe yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac fe fyddeia felly I ni ein pechodau, a'n glanhau o bob anghyfiawnder. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ymhresynoldeb y Duw byw a holl gwmpaen I nef, I offrymu iddo trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein hyddoliad a'n mawl a'n diolch, I gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod I wrando a derbyn sanctaidd air Duw, I geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac I weddio dros ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid I ni wrthynt ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn I Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, I ni bechu ar feddwl gair a gweithred, gadawsom heb ei gwneud y pethau dy lasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na dy lasam ei gwneud, gan hynny gweddiwn ar ei Dduw drigarhau wrthym. Trigarhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau, gwaredid ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n I fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau I bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigarhaw wrthych, maddau I chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
arglwydd a gorau'n gwefusau. Angenau a fynegad y ddoliant. Dyw brysiau'n canorthwyo. Arglwydd brysur ein cymorth. Gogoniant i'r tod ac i'r mab ac i'r ysbryd glon. Megis yr oedd yn y dechrau, y mae ar hon ac y bydd yn wastad, yn oes oes oes. Amen. Molwch yr arglwydd. Molianydd o enw'r arglwydd. A hamr yn frosti mewn drygioni o gadarn, a mae trigaref Duw yn parhau yn wastadol, gyda fod a fychymig a sgelernar, fel ellyn llym yn y gwneithir twyll. O ffais frygioni yn fwy na daioni, a chelwydd yn fwy na thraethu clofiander. O ffais bob geiriau distryw, o dafod twyll chodrys. Dyw a ddistrywiau dithau yn dragowydd, efe ofgipiau diomaeth ac afdyn allan o'th babell, ac a ddiwreiddiau o dir yr rhai byw, ac hafiawn hefyd a welant ac a hofnant, ac a chwarfant am ei ben. Wele a gŵr ni osododd Duw yn gadernid iddo, eithir ymddiriadodd yn lluosog gwrwyf ei olyd, ac am nerfodd yn ei ddrygioni. Ond my fi sy'n fel o lewydd yn werfan hydw, am y furied a fy nghygaref Duw bydd, ac yn dragawydd, clodforaf dwi yn dragawydd oherwydd i ti wnaeth i'r hyn, a disgwyliaf wrth enw, canys da i'w gerbrond y saint. Ogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oes oes. Amen. Darlleniad o lyfr Deuteronomium, y 15fed bennod, adnodau 1-10. Ar ddiwedd pob 7 mlynedd, yr wyt ti faddau dyledion. Dyma sut y gwneir hynny. Bydd pob uchwynwr yn maddau pob dyled sy'n dyledus iddo, heb bwyso am adaliad oddi wrth gymydog na brawd pan gyhoeddir y gollymdod yn enw'r arglwydd. Cei bwyso am adaliad gan estron, ond yr wyt ti faddau beth bynnag sy'n dyledus i ti gan dy frawd. Ni fydd byth dlotyn yn eich plith, oherwydd y mae'r arglwydd dy Dduw yn sicr o sfendithio yn y wlad y mae'n ei rhoi i ti i'w meiddiannu'n etifeddiaeth, ond i ti wrando'n ofalus ar lais yr arglwydd dy Dduw, i gadw'n ddyfal yr holl orchymyn hwn yr wyf fi yn ei roi i ti heddiw. A phan fydd yr arglwydd dy Dduw yn dyfendithio, fel yr addawodd i ti, yna byddi di'n rhoi benthyg i genhedloedd lawer, heb i ti benthyca gan neb,
a byddai'n rheoli cenhedlaeth lawer, heb iddy'n twy dy reoli di. Os bydd un yn dlawd ymhlith dy frodyr yn un o's drefi yn y wlad y mae'r arglwydd dy Dduw yn ei rhoi i ti, paid â chaledu dy galon, na chai dy law yn ei erbyn. Yn hytrach, agor dy law yn llydan iddo, ac ar bob cyfri rho'n fenthyg iddo ddigon ar gyfer ei angen. Pan bydd y 7fed blwyddyn dileu dyledion yn agosau, gwyliar rhag coleddu meddyliau anheilwng ac edrych yn gas ar dy frawd tlawd a gwrthod rhoi iddo. Bydd yntau wedyn yn apelio at yr arglwydd yn dy erbyn ac fydd geir ar fai. Rho'n hael iddo, heb warafyn yn dy galon wrth roi, ac oherwydd hyn bydd yr arglwydd dy Dduw yn dy fendithio yn dy holl waith ac ym mhob peth a wneu. Ni fydd prinder tlodion yn y tir. Dyna pam yr wyf yn gorchymyn i ti agor dy law yn hael i'r frawd anghennus a thlawd yn dy wlad. Abraham a'i had yn dragowydd. O goniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan. Megis yr roedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac na bydd yn wastad, a'n oes oedd. Amen. Daw'r ail lys o Efengylig, yr ail ben o'r 15 gan ddechrau yn yr 20 adnod. Gofynwyd iddo gan y Phariseaid, pryd y deiau teyrnas Dduw. Atebodd hwy, nid rhywbeth i wylio amdano yw dyfodiad teyrnas Dduw. Ni bydd dynion yn dweud, dyma hi, neu dacw hi. Edrychwch, y mae teyrnas Dduw yn eich plith chi. Ac meddai wrth ei ddisgyblion, daw dyddiau pan fyddwch yn dyheu am gael gweld un o ddyddiau mab y dyn, ac ni welwch mohono. Dywedant wrthych, dacw ef, neu dyma ef
peidiwch â mynd, peidiwch â rhedeg ar ei hôl, oherwydd fel y fellten sy'n fflachio o'r naill gwr o'r nef hyd y llall, felly y bydd mab y dyn yn ei ddydd. Ond yn gyntaf, y mae'n rhaid iddo ddioddef llawer, a chael ei wrthod gan y genhedlaeth hon. Ac fel y bydd hi yn nyddiau Noa, felly hefyd y bydd hi yn nyddiau mab y dyn. Yr oedd bobl yn bwyta, yn yfed, yn cymryd gwragedd, yn cael gwir, hyd y dydd yr aeth Noa i mewn i'r arch, ac y daeth y diliw a difa pawb. Fel y bydd hi yn nyddiau Lot, yr oedd dynion yn bwyta, yn yfed, yn prynu, yn gwerthu, yn plannu, yn adeiladu, ond y dydd yr aeth Lot allan o Sodom, fe lawiodd dan a brwmstan o'r nef a difa pawb. Yn union felly y bydd hi yn y dydd y datgyddir mab y dyn. Yn y dydd hwnnw, os bydd rhywun ar y to a'i bethau yn y tŷ, peidiad mynd i lawr i'w cipio. Yr un modd, peidiad nebydd yn y cae a throi yn ei ôl. Coelwch wraig Lot. Pwy bynnag a gais gadw ei fywyd ei hun, fe'i cyll. A pwy bynnag a'i cyll, fe'i ceidw yn fyw. Rwy'n dweud wrthych, yn os honno, bydd dau mewn un gwely, cymerir y naill ac adewir y llall. Bydd dwy wraig yn malu yn yr un lle, cymerir y naill ac adewir y llall. Ac atebasant gweithai ef, ble arglwydd? Meddai ef wrthynt, lle bydd y gelain, yno yr heidiar eryrod. Ar awr pan arglwydd y gollangu dywas, mewn tangnefedd anol gair, canis fy llygau dawelodd, daiach awdwriaeth. Ar hon a baratoes, cer bronwyn y byr holl bobl, i fod yn oleuni o leio'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i bobl Israel. Ogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân. Megis yr oedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist ein unig fab ef ein harglwydd ni, hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groeshoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd, disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac yma'n eistedd ar ddeheulaw diw dad holl gyfoethog, o ddiynod daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymyn y saint, meddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Yr arglwydd a fo gyda chwi.
a chydaf ysbrydithau. Gweddiwn. Arglwydd ti ar hawr ddim, Crist ti ar hawr ddim. Arglwydd ti ar hawr ddim. Ein tad. Ein tad yr hwnnwyd hynna nefoedd, sancteiddio'r dynw. Diled y deyrnod, gweler dy werthydd, megis yn y nef, felly ar ddeiar hefyd. Dyroi heddiw ein bara benyddion, a maddau ni'n dyledion, fel y byddaiwn unau'n dyledwyr, ac nac arwain i brofedigaeth, eithin gwarenir rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos drigaredd arnom. A chaniatau ni dy achawdwriaeth. Gwisg dywain i dogion ag iawnder. Ac nad y ddewis bobl yn llawen. Arglwydd cadw dy bobl. A bendithiad y tifeddiaeth. Arglwydd cadw'r frenhines. A rwy'r chynghorwydd o'i ddinew. Arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau. Ac amddiffyn ni bydd yn erddol. Dyw glanhau'n calonau. Ac adnewodd ysbryd i'n iawn o'n mewn. O arglwydd erfynion fodith dostur ei gwastadol anhau ac amddiffyn dy eglwys, a chanall i barhau mewn diogelwch heb dynodded di, cadw hi byth trwy dy gymorth a thaioni, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog ddiw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boeni gan i fyddhaeth o'r chmynion, yn gwared gennyt rhag ofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Goleau'n tywyllwch a tylygwn i ti o arglwydd, ac wrth fawr drigaredd amddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad deunig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni weddio ar ein tad nefol sydd yn ein galw ni mewn i'w deyrnas. Ddiw ein tad, dy air gwerthfawr di sy'n gwleion camau, a hebo ti parhau fyddwn ar goll ac mewn dryswch. Ysbryd glân, dysga ni trwy dy air a thrwy ein gilydd i deithio llwybr ein tad ynghyd, gan droedio'n dyner ar dy greadigaeth. Rwy'n i'r gostyngeidrwydd sydd ei angen arnom i sylweddoli pan fyddwn yn colli golwg ar doleini, neu'n ei guddio rhag eraill. Dyroi ni ras sydd alau'n gafael, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
ac felly fe weddiwn dros yr eglwys. Ac heddiw gweddiwn yn arbennig dros bawb a urddwyd yn ddeaconiaid ac yn offeiriaid yn yr ysgobaeth hon. Gweddiwn drostyn twrth iddynt ddechrau ar ei gweinidogaeth gyhoeddus, a hynny yn ystod y cyfnod rhyfedd hwn. Gweddiwn dros eu teuluoedd, a thros y plwyfi y maent i weinidogeithi ynddynt. O llalluog Dduw, rhoddwr pob dawn Dionys, a osodais yn dy ragluniaeth amryw raddau o weinidogion yn dy eglwys. Dyrod y ras i'r rhai a elwyr i unrhyw swydd ynddi, a chyflawna hwynt a gwirionedd da thrawiaeth, a chynysgeidda hwynt a diniweidrwydd bichedd, fel y gwasanaethant Caerdydd gogoniant denw a lles dy eglwys, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mewn byd lle mae cymaint mewn angen, a llef yr anghennus a'r dioddefwyr yn cael ei foddi gan sŵn trachwant ac elw, a'r awydd am rym a dylanwad. Mewn byd lle mae gwahanfuriau newydd yn cael ei hadeiladu yn gyflymach nag ymaint yn cael ei dymchwel. Mewn byd lle mae cariad, gostyngeidrwydd ac addfwynder yn cael ei dibrisio a'i gweld yn gwendidau. Gweddiwn am heddwch Duw, a chydraddoldeb ymhlith holl blant y llawr. O Dduw, yr hwn o'th gariad a wneithost yr holl genhedloedd yn y byd i fod yn un teulu, cynorthwya ni i gyd i garu ac i ddeall ein gilydd. Cymer i ffwrdd gasineb a chwewrder, gwna i ryfel orffen fel y gallwn oll weithio gyda'n gilydd ar gyfer dyfodiad dy deyrnas a byw yn dy dangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gyda nifer o ysgolion yn agor eu drysau dderbyn disgyblion, ers cyn dechrau ar y cloi mawr. Gweddiwn yn arbennig dros athrawon a'r staff cynorthwyol yn ystod y cyfnod pryderus ac yn sicr hwn. Caniataeth ysbryd o Dduw, orffwys ar bawb sy'n dysgu y dyddiau hyn. Galluogan nhw drwy air ac esiampl i arwain eu disgyblion i barchu'r gwirionedd, i geisio daioni ac ymhyfrydu mewn harddwch, fel y deillio o'r pethau hyn, y delo yr rhai sy'n cael ei dysgu a'r rhai sy'n ei dysgu, i thadnabod ac i thaddoli di, rhoddwr y cyfan sydd dda, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn dros bawb sydd yn ystod y cyfnod hwn yn gweithio gyda'r digartref yma yng Nghaerdydd, dros gynolfan yr hygyd, llamau, gobaith a byddin yr iechawdwriaeth. Cyment yw'r galw, cymleth yw'r anghenion, a chymaint a niferus yw'r resymau sy'n arwain at ddigartrefedd. Ar ôl y cyfnod hwn, gweddiwn y byddwn yn gymdeithas sy'n fwy drigarog, nid llai. Gymdeithas sy'n cymryd o ddifrif ein cyfrifoldeb tuag at y mwyaf bregus o fewn i'n cymunedau. Dduw tragwyddol, sydd ddathgariad yn ymestyn dros ffiniau ac yn di-derfyn, yr wyt ti'n ein cysgodi o dan gysgod dy adenydd. Rhod y gymorth i ni, berfyniwn, i obeithio a gweithio am fyd lle nad oes neb heb gartref, yr un cymydog yn cael ei adael ar ei ben ei hun. Gofynnwn hyn yn enw ein harglwydd Iesu Grist, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, un Duw, yn awr ac yn dra gywydd. Amen. Caniata o arglwydd, i ni gael cerdded yn dy bresenoldeb, gyda'r gariad yn ein cylonau, dy wirionedd yn ein meddyliau, dy gryfder yn ein hewyllusion, fel y bydd gennym pan safwn yn y diwedd Caerdydd, sicrwydd o'th groeso a'r llawenydd o ddychwelyd, yn ei enw ef, gweddiwn. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll,
byth bythoedd. Amen. Gofynnwyd i Iesu gan y Phariseaid, pryd y dei I teyrnas Dduw, atebodd hwy, nid rhywbeth I wylio amdano yw dyfodiad teyrnas Dduw, ni bydd pobl yn dweud dyma hi neu dacw hi, edrychwch y mae teyrnas Dduw yn eich plith chwi. Adnodau'r 20 i'r 11 o'r ail bennod ar 15 o'r Efengil yn ôl Sant Luc. Yn ganolog I ddysgeidiaeth Iesu, yn ganolog i'w genhadaeth, a'i waith a'i weinidogaeth, oedd y syniad holl bwysig yma o deyrnas Dduw. Mae mwyafrif o ddymhegion Iesu yn sôn yn uniongyrchol am deyrnas Dduw. Yng ngweddi'r arglwydd, y weddi addysgodd Iesu ddisgyblion, fe gawn y cymal, deled dy deyrnas. Paratoi ei ddisgyblion a wnaeth Iesu I ymgymryd â gwaith y deyrnas Dduw. Ond mae'n rhyfedd, mor ganolog oedd teyrnas Dduw I waith a disgeidiaeth Iesu, ydym yn dieddol o wneud yn fach ohoni, gan ei gosod ar yr ymylon o'n bywyd fel eglwys a hefyd fel Cristionogion unigol. Ydyn ni'n ystyried ein hunain yn perthyn I deyrnas Dduw? Ydyn ni'n ystyried ein hunain trwy fyw ein bywydau beunyddiol yn bobl sy'n cyflawni gwaith y deyrnas yma nawr? Wrth gwrs, mae yna rhywbeth digon anelwig am y term teyrnas Dduw. Sut dyn ni'n mynd ati I ddiffinio teyrnas Dduw a'i deall? I rai, mae teyrnas Dduw yn rhywbeth hollol ysbrydol ac arallfydol, yn perthyn i'r goruwch naturiol, y gwynfyd tu hwnt i'r llen, y nefoedd, bywyd tragwyddol ble mae Duw yn teyrnasu byth. Os felly ydy allwn deyrnas Dduw, y mae teyrnas Dduw yn rhywbeth I ddisgwyl ymlaen iddi, ein gwobr efalle ar ôl gorffen ein taith trwy'r anial dir hwn. A beth yw ein bywydau yma ar y ddeiardd felly, ond un paratoad hir gyda'i holl brofiadau a'i brofedigaethau a ddaw i'n rhan yn ein paratoi ni ar gyfer cymryd ein lle yn heyrnas Dduw. Ac fe welwn yr elfen hon yn glir yn nifer o'r hen emynau, ac os ewch chi dwrio trwy emynau'r eglwys ac edrych yn ymynegau, a chwilio am emynau ar y thema teyrnas Dduw, fe welwch y cyfeiriad, gweler y nefoedd.
Wrth gwrs, mae teyrnas Dduw yn ymwneud â thragwyddoldeb, ond os gobaith i'r dyfodol yn unig yw, does gan deyrnas Dduw ddim llawer i wneud a'n bywydau yma nawr. Yn bendant, roedd mwy deyrnas Dduw yn esgeidiaeth Iesu na disgwyl am y nefoedd. Mae eraill yn dweud mae'r eglwys yw teyrnas Dduw ar y ddaear, ac fe allwn ni weld fod ychydig o synwyr yn hyn. Wedi'r cyfan, fe alwodd Iesu ei ddisgyblion, a'i dysgu, a'i hyfforddi ar gyfer gwaith y deyrnas, ac ar y silgwyn, gyda dyfodiad yr ysbryd glân, daeth yr eglwys i fodolaeth, i fod yn gorff Crist yn y byd, yn prysuro ei hun yng ngwaith y deyrnas. Petawn i dderbyn y diffiniad o'r eglwys yn gyfystyr â theyrnas Dduw, yna lle bynnag y mae'r eglwys yn cwrdd, ble bynnag y mae'r eglwys ar waith, yna mae teyrnas Dduw. Ond mae hwn yn fach yn hi i unrhyw eglwys honni. Wedi'r cyfan, pobol yw'r eglwys ac nid y sefydliad. Mae'n wir i ddweud mae gwaith yr eglwys yw gwaith y deyrnas, ond mae teyrnas Dduw yn llawer mwy nag unrhyw eglwys. Pan mae'r eglwys ar ei gorau, yr unig beth allwn ni ddweud amdani yw ei bod yn arwydd o deyrnas Dduw, neu fynegiant o deyrnas Dduw. Ond y mae teyrnas Dduw yn fwy na sefydliad yr eglwys. A dyma ni'n dod at galon y mater. Mae teyrnas Dduw yn ymwneud â theyrnasiad Duw ac nid teyrnasiad dyn. Ble bynnag y mae Duw yn teyrnasu, yno y mae ei deyrnas. A ble mae Duw yn teyrnasu yn ein byd ni heddiw, dyna cwestiwn i ni ofyn. Byd, ble mae teyrnasoedd yn codi ac yn syrthio. Byd, ble mae un deyrnas yn brwydro yn erbyn y llall am dir neu adnoddau, am arian, am gyfoeth neu dros grefydd. Neu deyrnas sydd wedi ymrannu ar rhyfel cartref. Teyrnasoedd dynol yw'r rhain i gyd, a holl wendidau effyleddau'r ddynoliaeth yn dod i'r amlwg wrth i uchelgais amrwd a gwanc a ni wall y ddynoliaeth brwydro yn erbyn ei gilydd wrth i ddyn geisio wneud ei hun yn deyrn. Nid yw teyrnas Dduw yma, dyma'r gwrthwyneb llwyr i natur deyrnas Dduw. Ond wrth gwrs, mae'n hawdd i ni weld teyrnasoedd mawr y byd yn brwydro yn erbyn ei gilydd a dweud mor ffôl ydynt, mor ynfyd ydynt. Ond mae rhywbeth llawer mwy personol yma hefyd. Yn union yr un modd ag y mae gwledydd yn creu ei teyrnasoedd ei hun, felly mae'r tueddiad yn y natur ddynol, yn om ni, i greu ein teyrnasoedd bychain ein hunain. Yr un yw'r uchelgais a'r gwanc gan ei wall, ac yr un yw'r tactegau i wneud yr hunan yn deyrn. Ac nid yw teyrnas Dduw yma chwaith. Ble bynnag y mae dyn wrthi yn adeiladu ei deyrnasoedd, beth bynnag yw'r teyrnasoedd hynny, yna does dim llawer o le i Dduw. Nid Duw sy'n teyrnasu, ond dyn. A does dim angen i ni edrych yn galed ar ein byd, neu yn ein bywydau, i weld y canlyniadau pan mae Duw yn cael ei ddisodli gan ddyn. Ac mae'n ddiddorol iawn wrth ystyried ein testun heno. Daeth y Phariseaid at Iesu a gofyn iddo, pryd y dei teyrnas Dduw. Ac mae dau beth diddorol yma i ni nodi. Yn gyntaf, roedd y Phariseaid yn grŵp dylanwadol iawn ymhlith yr Iddewon, oedd yn brysur iawn yn adeiladu ei teyrnas ei hunain. Nhw oedd yn cadw rheolau'r gyfraith, a nhw oedd, trwy ei dylanwad, yn sicrhau bod eraill hefyd yn dehongli ac yn byw ei bywydau yn ôl rheolau'r gyfraith fel hwythau. Yn ara deg, roeddent yn ei ffordd ei hunain yn adeiladu teyrnas fach iddynt ei hunain. Teyrnas y diwiol frydig, teyrnas y diolch nad wy fi fel pawb arall, teyrnas y glân, teyrnas yr iach, teyrnas y dinam, teyrnas oedd mor gyfyng, nid oedd lle i gariad a thregaredd, ac yn bendant,
doedd dim llawer o le i Dduw. Roedd disgeidiaeth Iesu am deyrnas Dduw yn siglo y deyrnas yr oedd y Phariseiaid wedi adeiladu iddynt eu hunain i'w sylfaeni. Y peth mae'n bwysig i ni gofio wrth feddwl am y Phariseiaid, oherwydd mae'n mor hawdd i ni ei bychanu hwy, yw cofio roeddent yn wirioneddol yn credu ei bod yn gwasanaethu Duw ar genedl Iddewig. Ond yr oedd ei sêl dros Dduw wedi troi yn Dduw ynddo ei hunan. Ei sêl dros Dduw oedd yn teyrnasu yn ei bywydau, ac nid Duw. Ac mae'n bwysig i ni gofio fod sêl dros rhywbeth yn gallu troi'n Dduw ynddo ei hun yn ein bywydau ninnau, a hynny mor hawdd a heb i ni sylweddoli. Yr ail beth mae'n rhaid i ni ystyried yw rhywbeth yn y dyfodol oedd dyfodiad teyrnas Dduw i'r Phariseiaid. Roedd yn perthyn i'r dydd pan bydde Duw yn anfon y Meseia i achub ei bobl, ac cyn y dwyrnod mawr hwnnw byddai y rwyddion mawrion yn cael ei gweld, yn arwydd i bobl baratoi cyn dydd mawr ac ofnadwy dyfodiad teyrnas Dduw. Felly i'r Phariseiaid, rhywbeth yn y dyfodol, rhywbeth i edrych ymlaen iddo oedd dyfodiad deyrnas. Ond yn ymateb i'r Phariseiaid, fe ddywedodd Iesu rhywbeth oedd wedi ei syfrdanu. Nid rhywbeth i wylio amdano yw dyfodiad teyrnas Dduw, ni bydd pobl yn dweud dyma hi neu dacw hi. Edrychwch, y mae teyrnas Dduw yn eich plith chwi. Neu, my modd cyfieithu'r cymal ola fi, y mae teyrnas Dduw o'ch mewn. A dyma ni'n dod at natur deyrnas Dduw. Nid yw'n deyrnas i ddisgwyl ymlaen iddi, y gwynfyd ma'n draw, neu pan fydd Duw yn dod mewn mawr blwydd i ddatrys holl broblemau'r byd rhywbryd yn y dyfodol agos neu bell. Na chwaith, y down ni o hyd i deyrnas Dduw mewn sefydliadau megis yr Eglwys, ac ni welwn chwaith deyrnas Dduw mewn unrhyw teyrnas ddaearol mor dduwiol yw'r deyrnas honno. A dyma sy'n wir yn syfrdanol ac yn chwyldroadol. Nid oes angen i ni edrych yn bell o gwbl i weld teyrnas Dduw, oherwydd yn ôl Iesu, ynom ni y mae. Pan ddisodlwn yr hunan a gadael i gariad Duw teyrnasu yn ein bywydau, oherwydd y mae teyrnas Dduw yn dechrau gyda chwyldro ynghalon dyn sy'n arwain at newyddeb buchedd. Ac fe welwn drachefn, teyrnas Dduw ar waith ymhlith ein gilydd, ym mhob weithred bach a mawr o gariad, ym mhob gweithred o fyddeiant, ym mhob gweithred o ffydd. Oherwydd yma, fe welwn Duw yn teyrnasu, a chymuned yn ffynnu. Nid rhywbeth i wylio amdano yw dyfodiad teyrnas Dduw. Edrychwch, y mae teyrnas Dduw yn eich plith chwi. Edrychwch, y mae teyrnas Dduw o'ch mewn. Amen. Alleluia, alleluia, crai
bwriau Dduw, graig ei achal bwriau Dduw. Dyma'r graig demau ffynhonnau o bendithion parodim. Dyma graig adael yr ysbryd mewn ystormi mwyau grym. Alleluia, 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 graig ei achal bwriau Dduw, graig ei achal bwriau Dduw. Tangnefedd Duw, sydd i'w chlaw pob deall, a gadwa'ch colonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, a fôn eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.